Gwalarn an hini evel-just, pugur abalamour 'vez lidet Kanla Gwalarn. Kanla zo a vez savet ar gelaouenn Gwalarn gant skipailhad tud mennet da gas hor yezh war-raok. Deuet eo da vezañ un emsav lennegel, n'eus cheñchet hol lennegezh aze marteze an hini n'eus cheñchet ar muiañ hor yezh. Setu marteze Kojal micro, non? Ya. Ya, micro de Fegoleur. Des tamm kran. Setu ne zo kant lazo bremañ peogwir oa bet savet an niverenn gentañ an dek-kentañ a viz Genver 90 pemp warn-ugent. Meump aze meump bet c'hoant lidañ an deiz a bloaz amañ e Gouel Broadel ar brezhoneg p'ur omp holl bugale Gwalarn benn ar fin. Setu evit-se zo tud deus ar c'hentañ zo deus zo bet amañ evit kaozeal un tamm diwar-benn Gwalarn. Evit kregiñ Bernez Rouz, demat. Demat. Kazetenner ar skrivagneroù, e-mesk al levrioù deus skrivet e c'hellomp menegiñ Le Trésor du Breton hag e koun Youn Drezen, unan deus skrivagnerien Gwalarn evel-just. Magali Baron, demat. On verra. Neuze labourat a rez evit Kuzul ar Brezhoneg zo rouedad tiez-embann mat sur war an dud a ra gant ar brezhoneg yezh embann. Tristan Loiret, mont a ra. Pep a dit mat. Neuze labourat a rit er gevrenn brezhoneg ha keltiek e skol-veur an daou. Adskrivet peus un dezenn diwar-benn ar vroadelouriezh e lennegezh an trede emsav. Etre 94 54 ha 90 70. Setu. Glenn Gout, demat. Demat. Donc, kelenner, kelenner out e, e, e Gwened. A teus skrivet un desenn diwar-benn Langleiz, n'eus bet levezon bras par, par voilà. Tu faut un tamm de ces diwezhatoc'h. Hag evit echuiñ an daol-grenn, Philippe Lannuzel, demat, mont a ra? Tra, ya. Skrivagner, skrivagner out hag ezel deus ar gevredigezh Skriv, sekretour ar gevredigezh. Ar bod skrivagnerien vrezhonek embannet peus o levr evit Kanla Gwalarn, an dastumad danevelloù divyezhek e ti-embann Al Liamm peus a peus savet al levr asambles gant Christian Christian. Setu. Bon. Ha marteze evit kregiñ un tamm gant gant an afer a vefe evit evit penaos ya kregiñ kregiñ ganti c'hellfemp lakaat ar gaoz un tamm war Gwalarn neuze istor Gwalarn ha krouidigezh ar gelaouenn 95 warn-ugent aze oa o paouez penaos oa achuet brezel nebeut bloavezhioù zo met penaos cheñchamanchoù bras oa bet 'ba bed bed ar brezhoneg. Ha neuze evit krediñ Bernez marteze ne fez kontañ un tamm petra oa istor Gwalarn? Ya, me 'm eus bet ar chañs da gaout tout dielloù Youn Drezen a oa merour Gwalarn. Hag tout an darempredoù a zo bet a-raok ar bloavezh 25 evit klask kompren perak eo diwanet Gwalarn ha war peseurt tu eo en em droet deus ar penn-kentañ. Hag en un doare sklaer, dezho daou zen o deus lakaet Gwalarn da vont en-dro e penn-kentañ, eo Roparz Hemon evel-just hag Adrezen. Quoi. Roparz Hemon voe ket anvet giz Roparz Hemon e penn-kentañ. Roparz Hemon a voe e anv Louis Nemo hag dre zigouez Louis Nemo zo en em gavet e Gwened d'ober e goñje gant Roparz Hemon. Gant Louis Nemo zo gant Jakez Kerrien. Jakez Kerrien a oa dija penaos e darempred gant gant Youn Drezen peogwir int ha Jakez Riou peogwir an tri a oa bet e skol e, e Bro-Spagn asambles hag e voent troet dija war-zu ar brezhoneg. Ha setu Louis Nemo soudard e Gwened, Jakez Kerrien, brezhoneger a-vihanik, ha Louis Nemo eo noa Desket e oa o teskiñ brezhoneg d'ar mare-se. Hag hon eus al lizheroù fromus a-walc'h deus Kerien da Youn Drezen o tisplegañ eh ben, kej em eus gant Louis Nemo a zo ur Brestad a zo o teskiñ brezhoneg hag o roiñ meuleudi deomp forzh pegement, kement a draoù a ouie dija ha tout. Ah, ar pezh interesant eo Jakez Kerrien a lâr Louis Nemo a ra e studioù saozneg e bro e Breizh-Veur, e Leeds, e skol-veur Leeds, hag n'eus lennet kement tra fin deus ar mare-se e saozneg. Hag benn ar fin e zanter en oa c'hoant lakaat ar birvilh a zo barzh al lennegezh saozneg barzh ar brezhoneg. Hag int a lâre d'ar mare-se tout ar pezh oa skrivet e brezhoneg a oa memes tra da geñver spered eget ar pezh a oa gant Botrel. Pevar, la Bretagne est belle, les ajoncs d'or, ha tout an dra quoi. Hag e brezhoneg e oa memes tra eget e galleg da lâret eo ni n'eus ar yezh gwellañ deus ar bed, ni n'eus an ilizoù kaerañ, ni n'eus an dremmwelioù kaerañ, enfin ni n'eus tout tout an traoù zo brav e Breizh ha mat pell zo quoi. Da lâret eo morse ne oa santet petra oa 'barzh kalon ar skrivagnerien. Hag setu Roparz Hemon 'neus komañset ba dre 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 gomz gant Kerien, da vont war ho Kerien, a oa war o teskiñ ar vicher beleg d'ar mare-se, oa ober studioù war an doueoniezh. Hag an daou o deus benn ar fin dre kejañ asambles, hag just ar re zo bet war an arme a oar hon eus amzer forzh pegement da gaozeal, hein, kalz a dra mod all, setu an traoù zo aet war-raok se. Ha en un doare drol a-walc'h, Jakez Kerrien n'eus bet anvet Breizh Atao dre Youn Drezen. Youn Drezen a oa soudard e Roazhon hag e Roazhon en deus bet tro da zaremprediñ strollad kentañ Breizh Atao, unvaniezh yaouankiz Breizh ar mare-se, da lâret eo de Beauvais, Mordrel, penaos ha tout ar pevar pe pemp a rae war-dro ha tout. Setu an dud a oa troet war-zu ar mennozh broadel e-giz peus bet anvet, troet war-zu ar mennozh broadel da gentañ-penn hag da evite Kerien Riou ha Drezen e oa ar brezhoneg da gentañ. Ha Roparz Hemon zo en em gavet gante brezhoneg da gentañ. Hag int o deus lakaet Breizh Atao da vezañ divyezhek, pezh ne oa ket en a-raok. Hag e-barzh e skrive ur pennadig bennak Vallée d'ar mare-se diwar-benn ar brezhoneg, met ne oa ket pennad e brezhoneg. Hag Breizh Atao zo deuet da vezañ divyezhek. A-benn neuze, Roparz Hemon neus skrivet war Breizh Atao e vennozioù diwar-benn al lennegezh. Petra zlefe bezañ al lennegezh eus Breizh? Ul lennegezh stag deus kalon ar skrivagnerien, evit eztaolet 'benn ar fin pezh zo 'barzh o c'halon, ha n'eo ket o lâret eo brav an tour dantelezet ha tout. An dra zo echu vraiment e deomp giz al lennegezhioù all deus ar bed. Setu n'eus lakaet mennozhioù 'ba Breizh Atao da gentañ-penn hag Jakez Kerrien 'neus skrivet ivez ur mell pezh-c'hoari zo bet daou dezhañ a voe embannet gant al Liamm en fin ar bloaz pe en penn kentañ. Enfin tout oberennoù klok Jakez Kerrien a zo un dra diwar-benn ar chouanted hag un dra dija broadelour ivez quoi. Ha d'ar mare-se e oant sachet war an tu-se. Ha Roparz Hemon 'neus komañset da skrivañ traoù deus penaos e wele al lennegezh gant ar c'hoant sevel ur gelaouenn lennegel nevez. Rak goude goude ar brezel pevarzek, er bloaz 25, n'eus ket mui netra da geñver kelaouenn lennegel e Breizh. Da lâret eo, pa vez embannet lennegezh eo tammoùigoù 'barzh kelaouennoù all, ba bez zo Feiz ha Breizh evel-just a zo e brezhoneg, met Feiz ha Breizh, an tri c'hard eus Feiz ha Breizh zo diwar-benn ar relijion, hag ar c'hard zo ur gontadenn bennak pe un dra bennak. Zo Buhez Breizh a zo graet gant Olivier, Buhez Breizh zo e hanter galleg, hanter brezhoneg, hag ur pennadig bennak lennegel Rejdelar. Digolerez ez eus n'eus ket ur gelaouenn lennegel gwirion. Ar Roparz Hemon n'eus c'hoant sevel ur gelaouenn lennegel. Hag da gentañ, Roparz Hemon a ginnig da penaos da Perrot, Feiz ha Breizh, a ginnig labour a gantañ, skriv a ra istor berr Iwerzhon. Hag Perrot a nac'h. Perak? Peogwir Roparz Hemon n'eus komzet deus ar brezel sivil e penaos en Iwerzhon ha ne blij ket da Perrot. Perrot a lâret an dra zo roet gwelet broadelourien o 'n em chikanañ, an dra n'eo ket ur mennozh mat. Setu 'm eus nac'het embann. Setu a-benn-neuze Roparz Hemon zo en em droet war-zu Breizh Atao hag evit kinnig Gwalarn e-giz stagadenn da Vreizh Atao. Da lâret eo un dra staget met distaget asambles. Da lâret eo an dud a zo koumanantet da Vreizh Atao a rank koumanantiñ da Gwalarn ma'z int intereset. Da lâret eo daou goumanant disheñvel e oa hag ar rener deus Gwalarn a oa Roparz Hemon hag ar rener deus Breizh Atao d'ar mare-se e oa Olier Mordrel. Setu evel-just an dud o deus gwelet war Breizh Atao un dra e galleg a zo Le dernier manifeste de Gwalarn, et en français. Donc la dernière fois qu'on était en français. Setu barzh gwelet vez an traoù zo bet skrivet gant Mordrel, a-raok forcément marteze deus ouzhpennet un draig bennak, met an traoù zo doare Mordrel, da lâret eo skriv a reont evit ar vegenn, da lâret eo l'élite. Ha se zo doare Mordrel da welet ar politikerezh. Eo ar bobl ne reont ket foot, ni skriv evit ar re uhel. Hag an dud o deus tamallet kalz war-lerc'h da Roparz Hemon bezañ skrivet evit ar re uhel ma santas bezañ komprenet gant ar bobl ha tout an dra. Met war istor Gwalarn, hag e komzez an dra pelloc'h, an traoù-se n'o deus padet nemet daou vloaz. Peogwir war-lerc'h Roparz Hemon eus lâret, enfin, deus kuitaet Breizh Atao evit Roparz Hemon. Roparz Hemon n'en em gleve ket gant Mordrel, oa ket kalz tud en em gleve gant Mordrel, forzh penaos, hag ne oa ket a-du gant ar mennozh-se. Ha setu perak Gwalarn zo en em droet war-lerc'h war-zu n'eo ket tout roiñ boued spered d'an dud uhel hag a oar mat ar yezh ha tout, met dav kelenn d'ar bobl gwellaat ar brezhoneg hag sikour an dud da adpiaouañ ar brezhoneg. Setu n'eus komañset d'ober geriadurioù, yezhadurioù, brezhoneg yon evit ma vije lennet aes gant an dud, traoù evit ar vugale, deut eo en-dro war mennozh ar c'hontadennoù peogwir an dud a skrive danevelloù, met kontadennoù zo kontadennoù pobl ha tout. Deut eo en-dro war ar mennozh kentañ a oa bet embannet evit Gwalarn. Setu Gwalarn zo deuet da vezañ da n'eus klasket da nebeutañ tizhout traoù kalz ledanoc'h eget ar vegenn. Setu e-giz-se e welan doare Gwalarn e penn-kentañ kwa, ar spered a oa gante a zo troet buan hag Erwan Hupel 'neus graet e dezenn diwar-benn Gwalarn a lâr an dra mat. A-benn ar fin, Gwalarn, lâran ket n'eus graet ar c'hontrol, met kazimant deus ar pezh zo bet embannet barzh manifest Gwalarn e 99. Da lâret eo, komprenet o deus buan e oant aet war un hent dall hag int aet war un tu kalz muioc'h digemerus evit ar re a lenne brezhoneg d'ar mare-se. Setu penaos e welan evit digoriñ istor Gwalarn. Ha neuze, vel 'teus lâret oa penaos kelaouennoù all, Feiz ha Breizh, Breizh, Arvorig ha Duna. Petra oa an diforc'h neuze etre penaos etre Gwalarn hag ar c'helaouennoù all? Ah bah, an diforc'h zo sklaer, Feiz ha Breizh diunan ha Breizh zo katolik. Hag d'ar mare-se, n'on ket katolik, giz omp bremañ, ma peus c'hoant da lâret eo, D'ar mare-se omp katolik nemet ma lakaomp an dud ar skridoù zo hervez evel-just ar gatoligelezh, met bep taol e heñcher an dud da vont war-zu da vezañ muioc'h katolik. Da lâret eo klask broudañ an dud da vezañ katolik da vat. Hag an dra e blije ket tamm ebet da Roparz Hemon. Roparz Hemon a oa un den eus kêr, zaremprede an iliz, Hag an dra e blije ket ar Perrot evel-just. Setu Feiz ha Breizh diunan a zo gant gant penaos eviti a oa ar c'hontrol a zo ivez e dalc'h Ar veleien, hein, bon. Ya, met ar veleion n'eus, enfin, Ya, enfin, meus ne skriven chat dre vat a meur a ver, o doe an pluenn ivez, ya. avec just avoir digas kontadennoù nevez, treu ijinet gete, reden o pas an poent avanag, met beleion a vro Juinet, o deus da skouer el Gilvik, el penaos l'Arboulet, zo oe de zastum kanaouenn pobl ivez, hep dre vat djelet bar kelaouenn bar ar sonennoù zo bet dastumet gete, treu hag zo enep ur fe pe ur ur mez hag ur fe kristen, pe hag ebet di zastume pep tra hag ur bobl, a zo aze komz ran der benn beleion, ur re oe yaouank e fi d'un antek vet kanvet, pen chet an vet kanvet de la rede, ne laren chet, me a fet diunan, me oe ur gelaouen avait lakaat un dud de vo kristen. Jure, Ya. ur veleion dre vras, Ya. oe tud Spered gouiziek, kristen zo bars. ur spered kristen, mes, bou, enfin, ne vezet chet, ne sonj pal, a pal oe izeriel na chet, ne oe chet ur pal avec ton lakaat, enfin, troain un dud davet ur fe, quoi. Ya. Met tor, lakaat breonek brodunet de vivain, a de vivain, en ur mod, ba, en ur gemere kont kalz ur bobl, hein, de la rede, implij, ba, son eneu dastumet hag ur bobl, pe ivez son eneu ivez, lakaat son eneu ivez, hag, ba, da skouer, treu a zo bet skrivet e diunan, a zo bet ivez embannet e gwalar er memes mare. Setu, ya. Ya, ya. Non, non, mais c'est zo sklaer, hein, mais dans les beta, bon, ar Ya. spered deus ar vro, Ya. a zo dre vras, Zo spered laik dizoue, Ya, ya. jure, mais Mais, pas, pas na chet, ya. feiz a Breiz hag Ya, ya. feiz a Breiz quoi. Da vout memes tra a-raok ar brezel pevarzek, ez eus bet ur gelaouenn a oa hag a kaset gant tud brovedet, gant Émile Masson ha tout, a oa ur gelaouenn Ya, oui. laik, quoi, hein, Ya, ya. ur gelaouenn deus an tu Ya. kleiz, sklaer, a laik, Setu. a la rede, e santer dija, dans ar gevedigez vrezon, pa grou, pa grouer gwala, ez eus tud gant menochoù disheñvel, n'int ket mi a du gant pep tra. Ar Breiz a c'hell bezañ mont war henchoù disheñvel hag an drae, evit Roparz Hemon hag ar re eus labouret gantañ, an drae zo roi tu da gement breizhat, da roi soñj war kement tra da la rede pa e pas bezañ staget eus ar religion hag evit Roparz Hemon ivez, ok, broadelour, ar re deus c'hoant diskouez int broadelour, int broadelour, mais digemeret neus ivez tud a oa deus an tu-klei, e-giz Yann Sohier, e-giz a Beozen d'ar mare-se a oa daoulinet dirak an URSS, a-raok an daou vrezel, hag be oa lod a oa deus an tu klei, deus ar esklaer, e all oa deus an tu diou, deus ar esklaer, Roparz Hemon neus digemeret pep tra. Ha deus digemeret pep tra betek ar fin, a pezh evel just war lerc'h ar brezel, a zo bet amañ. Ya, un dra d'an meno a ranker ouzhpennañ eo an difor ar c'hemm etre Gwalarn hag ar c'helaouennoù all, ar c'helaouennoù-se a oa graet evit an dud diwar ar maez. Ya. Da lavarout eo, ar pezh a veze kavet e-barzh, ma ouzhpenn kontadennoù, a oa kontadennoù, o lakaat er jeu kouerien, pe artisaned diwar ar maez. Ma, hag ouzhpenn-se, veze kavet e-barzh bruderezh evit ar gouerien. Da rodet ar pajennoù diwezhañ, eus ar rechoù eus div bajennad, a zo louzoù, penaos traoù apotiker, traoù e-giz-se. Da lavarout eo, n'eo ket tamm ebet ar memes tud a glasker tizhout. Da lavarout eo, e lavaret ar eus an dra-se, Roparz Hemon hag ar re all ivez, a zo tud eus kêr. Hag evel tud eus kêr, iz int bet desket ivez dre ar skol c'hallek. Un darn vat anezho deus graet studioù uhel. Un den evel Yann Eozen Jarl, en deus graet Polytechnique da skouer. Voilà. Enfin, Roparz Hemon deus graet ar skol-veur. Hag da ar re-se a zo a live gant ar pezh a vez graet er bed a vez. Ya. A fet ar re a deus lennet skrivanerien saoznek, amerikan, alaman, neuze bet ar fin, o deus digoret o bed, e ket mui bet ar rezioù hepken, hag o deus c'hoant a benn ar fin o berse evit Breizh hag evit ar Brezhoneg. Ar meno aze Ya. emañ Breizh oa bet. ar pep, Ya, ya. EVRK benn ar fin e skoaz ar re all. Ya. Ba, ur wech bet lavaret se e eo ret gouzout en em gave mat an holl dud-se asambles. Hein. Pa veze gouelioù pe ar Bleun-Brug pe tro giz-se, e veze kavet ar Perrot, ar Bayon, Roparz Hemon, Abeozen hag all, an holl dud-se a oa zoken ar re a veze sañset rannvroelour a oa evit gwir broadelour. Yeah. Koulz lavaret an holl. Yeah. Hag daou goud ivez, ha be zo en o zouez daou damm ez zo ar re o deus desket brezhoneg a-vihanik, da lâret eo Drezen, Rioul, Kerien, Abeozen hag all, hag ar re o deus desket brezhoneg, da lâret eo Roparz Hemon, Charles da ma soñj, mui Meven Mordiern, zo bet pouez e penn kentañ tud o deus desket brezhoneg. Hag da lâret eo zo, zo daou rummad ma peus c'hoant en em gav asambles hag gant ar memes pal. Met pa weler reoù Drezen penaos Kerien o deus bevet e kêr war-lerc'h ur wech distaget eus ar skol. Drezen deus bevet e Roazhon 'pad daou vloaz, 'pad e amzer soudard, hag aze neus bevet e Roazhon e gwirionez kwa. Hag ba Jakez Kerien deus bevet e Rom, hein, hag Jakez Riou a oa pion e, e Pariz, hein, e-kichen Pariz. Setu ar re-se o deus bevet buhez kêr. Hag an dra neus digoret dezhe evel-just henchoù nevez, lennegezhioù nevez ha tout. Hag war ar sper-se o deus kaset Gwalarn da ziwezhañ. Ar pezh eus kaset enfin, ar pezh dra nevez zo bet kaset ivez gante oa labour war an treiñ e oa he bern oberennoù ha ya kroget o deus al labour treiñ evit penaos pezh veze embannet er bed a-bezh lennegezh Aze zo bet un dra nevez Ya, ne oa ket eus an dra hag abalamour ivez amañ e weler un diforc'h ivez skoaz eus ar c'helaouennoù all a c'hell kavout gwir e oa un ovni da vat e-barzh ar pezh a veze embannet d'ar mare-se. Daou anzav e oa skolioù bras memes tra d'ar mare-se, ur milion a dud brezhonegerien mat, na lennont ket koulz lavaret pe nebeut-tre pe hervez an nemo-se just a-walc'h n'ouzont ket lenn d'ar mare-se. Hag neuze daou stummañ al lennerien. Ha diouzh an tu all ivez ez eus dija deus ur vegenn a vrezhonegerien gant ul live uhel a-walc'h d'an ampoent aze warlene pe daou vloaz zo oa bet embannet ar sketlas e Bro-Brani aze sinet X3 hag a ginnige ul live yezh spontus bon evit an istor koulz e lenn notennoù diwar-benn ar Gelted kozh hag ken resis all met a-fet yezh e oa aze ur c'hoant a-berzh ar skrivagnerien da zegas un dra bennak. Aze komzer deus tri den, skoaz deus ur milion all ha n'hallen ket. Bon, aze deus skoioù hag e weler pad an traoù. Huñvre ganto ivez vefe skignet ken ledan an oberenn-se ma veze en e amzer buhez ar zen unan dre diegezh a vije brav hag gwir moarvat da zont ar yezh vije bet disheñvel ma vefe bet unan en gwirionez. Fin, Aze e weler ez eus traoù a-ziforc'h bras spontus kwa. Hag aze en em gav just a-walc'h ar skipailh a zo bet kinniget deomp. Ha neuze kentañ tra oa bet penaos kinniget ganto ober, kinnig d'al lennerien just a-walc'h. Ar c'hlaoustre d'ar mare-se ne oa ket kement-se kaout skrivagnerien evit skrivañ. Hag en lavarout a ra splann a-walc'h. Ar c'hlaoustre a zo kentoc'h klask goût hag-eñ vo kavet lennerien barrek a-walc'h evit profitañ deus an danvez al lennegezh. Hag ar c'hlask a zo war lennerien, benn ar fin. Neuze ar penn kentañ, re wir eo ez eo kinniget aze troidigezhioù diwar-benn ya lennegezh bedel, dibabet an oberennoù, met gwir eo amañ ez eus ivez anv deus ar pezh a c'heller ober, evel ar frazenn a vo lavaret diwezhatoc'h da vare krouiñ KEAV, ober gant ar pezh a zo, quoi. Ret eo ober gant ar pezh a c'hellomp ober. Hag aze ez eus meur a hini e-barzh ar strollad a zo liesyezhek, abalamour m'o deus graet studioù doueoniezh ar yezh, neuze latin, gresianeg kozh evito, kastilhaneg, saozneg evel-just, hag an Roparz Hemon evel-just. Hag an dra-se a zigor memes tra dorioù bras ar bed, a-fet yezh hag a-fet lennegezh ivez. Neuze, n'eo ket souezh mar eo troidigezhioù deus diwar yezhoù all a estrenvro zo bet dibabet er wechoù kentañ kentañ niverenn a zo penaos ar skarbouklenn vras neuze diwar ar saozneg bet troet gant Drezen ha war-lerc'h meur a re all neuze. Ar pal a zo reiñ d'ar Vreizhiz ha d'ar vrezhonegerien un tañva giz ma vez lâret, reiñ da c'hoût petra eo al lennegezh bedel, petra c'heller kavout, poblek, lennegel, deus ar vegenn, deus un tammig a bep lec'h. Neuze e c'heller kavout war un dek vloaz bennak aze traoù deus Japan gant Sei Shonagon, met traoù ivez deus penaos Pouchkin, Bro-C'hres an Henamzer gant ar Bersed aze gant Eschyle pe Aeskulus, hag evel-just deus Europa muioc'h neuze aze Grimm, Andersen, met traoù deus Hungaria ivez. Klask a reont mont kentoc'h e-barzh oberennoù zo bet skrivet e yezh an dud, neuze aze diwar an italianeg aze e vo klasket treiñ un oberenn e fiorentineg, yezh Toskana, ha n'eo ket penaos italianeg peurunvan pe broadel lakaomp neuze. Ober a reont dibaboù ha ya memes tra war an tu-se klask komz evit al ledanañ a dud, met deus traoù an uhelañ memes tra pa c'heller ober. An dra zo kemplezh. Bezo un dra zo... Meur a dra. Bezo just un dra evit ouzhpenniñ. Soñj a ra d'an dud, Gwalarn zo 300 koumananter. E fin Gwalarn e 42 vo 500. Setu an dud a lâr dister, nul, ha tout. Met n'eo ket tamm ebet. Me 'm eus bet goulennet gant ar re a ra war-dro ar surrealouriezh, a zo bet en em un dra etrevroadel anvet dre ar bed a-bezh. Manifeste, le manifeste du surréalisme gant André Breton a oa breizhad giz ma ouzer. 300 skouerenn. 300 skouerenn e galleg. Hag ar kelaouenn ar surrealisted aze a zo bet d'ar muiañ-tout 1800. D'ar muiañ-tout etre an daou vrezel. Da lâret eo, an 300 skouerenn e brezhoneg n'int ket dister tamm ebet. Daou gouzout an dra, n'eo ket dister tamm ebet. Da geñver pa weler ar galleg ha tout, bon, on estonet quoi, Da lâret eo, doujañs quoi, evit ar re o deus krouet an dra. Ya, n'ouzon ket hag e oar an dud, Feiz ha Breizh a oa tennet war-dro dek miz quoi. Hag e Bro-Leon, zo eus Bro-Leon, e veze kavet koulz lavaret e pep kêr, enfin kêriadenn lakaomp, e oa ur skouer. Da ziskouez memes tra, 300 Bez o doa marc'hadourien koñvers a-feson pe tout ar veleien a yae da heul. Setu, ya, just oa. Bez eus un dra memes tra zivout an treiñ, unan eus an abegoù da penn-kentañ a oa enfin, lavarout a ra se gant un tamm lavarout a ra Roparz gant un tamm ironiezh, deskiñ d'an dud, d'ar skrivagnerien, chom hep ober ul lennegezh abostolek, da lavarout eo kenteliañ. Evitañ ar pezh a gont eo ar skouer, skouer vez roet, da lavarout eo pezh a lavar ar goulenn klok hep ar respont. Da lavarout d'an dud da gavout ur respont ma fell dezho. Hag ar meno evit se, hag klemm a ra an dud, memes tra klemm a ra al lennerien, peogwir en niverennoù kentañ, an darn vrasañ eus an traoù a zo troidigezhioù. Hag an dud a... N'int ket boas tamm ebet. N'int ket boas. Setu, neuze, goude-se, evel-just, e troio an traoù, met ar pal a oa ivez stummañ ar skrivagnerien. Ar pezh n'eus penaos pezh n'eus bet tro da lenn levrioù deus ar mare-se e sur oa penaos ar skeudennaouiñ peogwir veze gwet labour labour penaos ar c'hentañ da skouer evit Itron Varia Garmez oa bet skeudennaouet gant Kreston Kreston ha setu a Langleiz oa bar jeu ivez. Ya, an gleiz en deus skeudennaouet un nebeud traoù ha dreist-holl en deus skeudennaouet ur per en deus embannet ur vez kanevet noz hag un divzremm. Daou dra zo bet embannet, da vez lâret ivez emañ bet embannet e bar Divinam ar memes tra. Traoù zo bet embannet e Divinam ha n'int ket bet embannet e Gwalarn gant Langleiz. Ha petamant ur per a zo bet embannet neuze kanevet noz a zo bet embannet e Gwalarn Etienne, mais un divzremm a zo bet lakaet e, en fait, un divzremm a vez bet nichouer, Langleiz en deus embannet deus tañ get Gwalarn. A Redigouion l'anglais deus desket brezhoneg ivez, hein, peogwir e oan o tro-dro ugent vloaz. Ha neuze, pa deus kroget en deus buan a-walc'h deus darempredañ get Roparz-Hemon ha get Loeiz Herrieu. Ha neuze, Yon en deus embannet, enfin Yon zo tost e galon just a-walc'h d'ar brezhoneg bro-Gwened, met c'hoant en doe ivez kemer perzh 'ba just a-walc'h brezhoneg tud enfin duet élitiste ha tout ivez, hein, d'am soñj, mais liammet ivez get ur bobl, hein, l'anglais zo etren an daou. Atav e oa bet diplomatek se, hein, l'anglais, hein, ret eo gouiet. Atav e il y avait lakaat un holl, ar muiañ posubl un holl a-du, bon, dezouez gantañ, mais bon, étonnamment, hein, on va tourner. Hag da skouer, neuze an div zremm, an div, an div zremm zo bet embannet e Gwalarn, ha Loeiz Herrieu neus kaset, ba, gellet eur ivez, mar plij, embann e Divna, ba neuze, daou viz goude, ma vo lakaet a-damall an div zremm, skritur Bep a-barzh Mais ya, skrivet hon deus un de treuz, mais elle, neuze, ar re oe penchoutañ ar seiz breur, ar pal o ivez lakaat, d'am soñj e ya mat just a-walc'h gant spered Gwalarn da lavaret din ur bennak nevez, modern, hag ur bed a-vremañ, ha n'eo ket mui dre treuz hag ur bobl, hein. Jure, a-barzh Divna, me vez lennet mat e penchoutañ Divna, ma dastumadenn miziek poblek, Ma sklaer ha Gwalarn n'eo ket un dra-se quoi. Ha neuze, d'am soñj, aze o deus bet oant ivez lakaat ba un arz nevez, après ar savet diwar-se. Ha neuze labour war penaos embann levrioù zo zo chic, zo voilà, un dra Un dra ger be fin? Ya, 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 un dra ger, mais ivez tcher. Setu perak ne vez ket kavet kalz. Parce que on eus kavet un engravadenn hag eo bet savet get Langleiz avec ur baroneg avec koumananted gantañ avec ur gelaouenn arall, Synthèse. Hag a-benn ar fin, enfin, gelaouenn Synthèse ur gelaouenn avec ur vedisinerion bro-C'hall, hein. O doe niverenn ispisial mizech 1900 er a-tro evit ar seurt-se hag e oa bet koumanantet ur baroneg get get Langleiz. Ha neuze hon doe savet un engravadenn, ben n'eo ket bet lakaet bet ur baroneg. Oa bet lakaet just ar baroneg hep un engravadenn. Neuze d'am soñj lakaat ya skeudennaouenn doe ur ront marse ya ur seurt ur ront pinvidik a-benn ar fin quoi. Daou gout zo bet un tammig sach-blev etre Youn Drezen a oa merour Gwalarn ha Roparz-Hemon hag Roparz-Hemon oa dedennet gant al lennegezh pik. Ha Drezen a oa mignon gant Langleiz, peogwir Drezen oa o labourat e Gwened, hag setu darempredoù Yon eus reizhet brezhoneg gant an noz. Hag mignon gant Kreston, mignon gant ar Seiz Breur, ha tout, hag Yon a voute evit ma vije tresadennoù barzh al levr, evit ma vije embannet levrioù ken kaer e brezhoneg eget war forzh peseurt yezh all. Quoi. Ha bon, forcément, faote deomp kin ar skridoù. Hag an hini all muioc'h-mui a tresadennoù. Quoi. Se zo bet un tammig, voilà, setu perak, o deus krouet skrid ha skeudenn e-kichen Gwalarn evit gellet embann ar pezh o doa. Gant Gwalarn aze, eo adlañset an embann ivez, an embann levrioù. Ya, sur-mat, ar pezh a zo sur zo ul levezon, levezon Gwalarn war al lennegezh a-vremañ. Da gentañ e c'heller e c'heller komz deus an troidigezhioù, ul labour vrav a vez graet war an troidigezhioù hiziv an deiz. Troidigezhioù diwar an okitaneg pe diwar ar c'hatalaneg da skouer, evit ma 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 c'hellfe divizout ar yezhoù minorelaet asambles hep tremen dre ar galleg. Troidigezhioù deus ar rusianeg, hein, deus da skouer emañ Anna Mouradova o treiñ Kourkov, skrivagner deus Ukraina. Ha setu ba labour, labour vrav a vez graet. Keñver ivez an deskadurezh, skrivañ evit ar yaouankiz, skrivañ evit ar re a zo o tiskiñ, skrivañ e brezhoneg eeun, met skrivañ gwir lennegezh. Ha ur rummad aozerien a zo o tiwanañ me lârfe-se, tud a glask reiñ boued yac'h d'ar vrezhonegerien yaouank pe d'an deskarded. Romant Hervé Seubil dindan pavezioù Gwengamp da skouer pe romant Loeiza an Duigou Tandei pe boued mat a zo hag me lârfe ivez keñver ar frankiz benn ar fin Gwalarn a digase un tamm stummoù rummadoù lennegel nevez e brezhoneg, an danevell, ar stummoù berr, an danevell giz Bro-Saoz, pa se vez graet se vez graet ivez. Ha bewech benn ar fin ma welomp stummoù nevez o tont war-wel, e c'heller anvezout un tamm hêrezh Gwalarn. Da skouer, me lârfe ar seurt danevelloù bet skrivet nevez-zo gant Joël Donarzh 'barzh an amzer grenn. N'eus ijinet un doare danevelloù a zo tost barzhoniezh pe a c'hellfe bezañ eñvorennoù ivez. An doare kizidik-se a zo un doare nevez de lakaat ar yezh war-wel. Hag ivez an doare de digas barzh ar gozh sujedoù a bep seurt. Komz eus an amzer vremañ, komz eus ar stourmoù ekologel, digas penaos geriaoueg an tisavouriezh, el ma ra Fulup Lannuzel en e danevelloù, en e romanchoù. Tout se a zo a-bouez hag a digas ur roud deus Gwalarn. Evit mont donoc'h e lârfen a-walc'h benn ar fin tud Gwalarn o doa ur seurt feiz el lennegezh evit n'eo ket stummañ ar yezh met evit lâret petra eo ar brezhoneg. Hag benn ar fin hekleo al lennegezh evit ma deufe ma teufe heklev al lennegezh barzh yezh ar pemdez. Hag se a zontan bewech ma kemeran ul levr hag ma vez unan bennak o krouiñ un dra bennak gant ar yezh, ul lusk o lakaat da glevet sonerezh ar yezh da vat hag a-benn ar fin ma vez klevet ar yezh en un doare nevez. Ha da skouer, ar santimant-se 'ma bet gant barzhonegoù Iwan Couée, nevez zo, hag aze zo a-raok bezañ ur yezh reizh ha skrivet mat e lennegezh da vat. Hag abalamour da se eo mat evit ar brezhoneg. Setu. Hag on soñj mont barzherezh Gwalarn d'ar gant ar memes spered, spered Gwalarn. Me 'm eus bet tro da gaozeal n'eus ket pell zo deus romantik Youn Drezen eo an dour en-dro d'an inizi, ma peus tro bet da lenn. Setu, pa lenner deomp bremañ, moarvat 'vije roet den 20 vloaz bremañ, e kaver un tammig blaz ar c'hozh gant an istor-se. Bon, zo boutin a-walc'h, karantez ar skulteur gant ar plac'h. E pa seller e vez skrivet e 99, ar plac'h a gas un oto, a zo vutuniñ, a zo vouchañ d'ar baotred hep bezañ dimezet. An dra-se a zo penaos un dispac'h e lennegezh brezhoneg. Ha setu perak Drezen deus bet afer gant Perrot Marner, pe Perrot Bourrekeion tamm ebet. Ur plac'h o vouchañ d'ur paotr hep bezañ dimezet, enfin, n'eo ket posubl. Mais hag pa zeller deus al lennegezh-se, int war-raok tamm-ha-tamm du-se an dra-se, ha goude-se ar stourmoù sokial ha tout, hag tamm-ha-tamm int war-raok war an dra. Hag pa weler Roparz Hemon eus benn ar fin e skriv a rae barzh Penn-Buhan eus Gwalarn hag kazimant, hag gwelet vez en un doare sistematik n'eus leuniet an toulloù deus ar pezh ne oa ket barzh al lennegezh brezhonek betek. tamm ha tamm, bon, a-wechoù deus graet traoù traoù un tammig didaktik, bon, ha tout, mais ben ar fin deus lakaet an traoù da vont war. Ah, justement, donc, nous sommes deus hêrezh Gwalarn. Fin Gwalarn oa 94 ha neuze an hêrezh an hêr kentañ zo bet just laouen al liamm a zo bet savet e 1948 Denis? Ya, fin un tammig abretoc'h, peogwir e oa bet kemmet, a oa bet ar mare-se, Tir-na-Nog hag al liamm hag o doa kendeuzet da c'houde. Met gwir eo, kontrol d'ar pezh a c'heller krediñ n'eus ket bet a droc'h goude ar brezel. Kudennoù e-leizh e oa gant an diouer a baper, gant an diouer a amzer. Diaes-spontus oa kas an disterañ tra da benn, forzh penaos, met aze eus bet c'hoazh tud kalonek hag a zo deuet a-benn war ar seblant, graet bet embannet dibaoe koulz lavaret dizehan, nemet un niverenn marteze da prantad ar Covid hag un eil gwech da lâret eo ez eus ur badusted e-barzh an embann. N'eus ket bet a droc'h kennebeut peogwir an dud-se o deus kendalc'het da labourat da skrivañ hag all. Fet da embann e kaver buan a-walc'h me a lenno a zo dedennus e meur a geñver da gentañ peogwir al levr deskadurezh, da eil peogwir ar c'hentañ levr bet skrivet gant ar skritur peurunvan. Ivez. Neuze meur a abeg e c'heller menegiñ anezhañ. Hag ouzhpenn ar gelaouenn, ya, levrioù zo bet kendalc'het er bloavezhioù-se, ez eus ivez penaos le combat pour la langue bretonne gant ar brezhon e-unan, fin e galleg eo met ez eus bet, ha traoù all c'hoazh, yezhadurioù ha labourioù all a-gendalc'h da vezañ embannet. Benn ar fin, ma'z eus bet un troc'h e oa kentoc'h e spered al lennerien hag an dud hag an doare da zegemer al lennegezh-se hag ar yezh-se dre vras. Hag arabat disoñjal penaos e tigreske levezon hag an niver a brezhoneg a brezhonegerien er prantadoù-se ivez. Met al liamm zo bet ur c'hendalc'h da vat gant an dra-se. Anzav a rae forzh penaos ya Ronan Huon d'ar mare-se hag enskrivet en deus meur a wech ni a holl da heul Gwalarn. Kement-se zo gwir a-fed lusk, a-fed c'hoant hag a-fed pal sevel ha kenderc'hel da grouiñ ul lennegezh broadel. Na ret broadel. War-lerc'h, war an doare ober hag an dibaboù e chom pep hini da gellet reiñ e soñj war an afer-se met ur seurt kendalc'h a zo bet d'an dra-se. Hag ar skrivagnerien o deus dibabet ivez kenderc'hel gant an traoù-se Roparz Hemon e-unan n'eus graet div drederenn eus e oberenn glok a-hed e vuhez goude prantad Gwalarn e gwirionez. Pa oa bet echuet trumm a-walch benn ar fin e bombezadeg ar savadur ma veze moullet ar gelaouenn en deus lakaet fin d'an dra-se. Ouzhpenn da fin ar brezel ar reuz a zo bet e Breizh e-pad daou vloaz goude pezh vez graet eus anzieubidigezh. Neuze e lec'hioù all e Breizh n'eo ket bet kement-se, er prantad-se n'eo ket bet ken aes a se. Evit ar metoù m'omp o komz diwar o fenn da vihan. Kalz traoù a zo bet. Alors, a-federezh lennegel ez eus bet kalzik a draoù e gwirionez war-lerc'h. Pezh a chom gwir e oa bet boulc'het an erv gant Gwalarn a-fet ur bern traoù. Ar c'hoant krouiñ traoù. Krouiñ traoù nevez ha ma'z eus ezhomm diwar netra. Diwar Gwalarn e oa bet ar romanchoù polis kentañ, e c'heller soñjal e-barzh Kerverc'hez ha en ur Andreal. Romanchoù evel oberennoù evel Enez ar Rod, a zo penaos traoù on ket en gortoz, eus ar gustum da lenn traoù brezhoneg a-raok. Hag a bep seurt a-fet rummadoù lennegel, gwir eo deus koulz lavaret kroaziet pep tra, quoi. An hent eus tigoret forzh pegement ar pezh a veze graet a-raok, pa oa kodoù ar gevredigezh kozh a oa neuze ar relijion marteze zo kablus deus traoù zo, met traoù ar vuhez war ar maez zo un abeg all, hag ar cheñch kevredigezh en-dro d'an traoù-se. Guy Etienne Abana a skrive e-barzh ur pennad aze plijus-tre da lenn da liamm an dor hag ar paradozioù kollet, a skrive ar frazenn-mañ aze en ul lenn Gwalarn, e tizoloemp a-daol-trumm an naontekvet kantved hag an hag an ugentvet kantved da vat. Brezhonegerien ma oamp e tizoloemp aze daou c'hantved. En un taol, en ur gelaouenn gant an traoù. Hag kement-se zo bet kendalc'het ober gant Roparz Hemon pa oa e Dulenn o skrivañ ar bed keltiek hag ar c'helaouennoù all, e gwirionez n'eus ket a droc'h war an dra-se. Nemet skolioù, chapelioù, bon, goût a rit mat e Breizh penaos e a-walc'h e vefe chikan etre daou zen evit kaout tri pe bevar bugel a-fet kevredigezh pe traoù seurt. Aze zo an ad a oa. Met ya, a bep seurt a zo bet. Hag un eil Luskad, pa gomzer deus luskad, e c'heller ober anv deus ul luskad evit Gwalarn er c'heñver-se. Ez eus deus unan all a zeuio diwezhatoc'h adalek pe bon, me 'm eus lakaet 54 e c'haller un tammig diwezhatoc'h hervez an oberennoù a studier, met ul luskad a vo graet kleiz ha Breizh an eil diwezhatoc'h. En ur strollad tud yaouank ur wech c'hoazh, Pa gomzer deus deroù Gwalarn e komzer deus tud hag a zo bet ganet gant ar c'hantved, un tamm koshoc'h, 1900 pe pep bloaz a-raok ar c'hantved. Aze e oa memes tra gant ar prantad kenetre Erwan Evenou, Keineg, Yann-Ber Piriou, evel-just Anjela Duval oa kalz koshoc'h, mais bon, yaouank-flamm e oa en he fenn forzh penaos, hag ar rummad-se, hag atav eo E verzan ez eo perzh ar re yaouank e teu memes tra luskadoù evel-se. Hag a reer anv deus Kleiz a Vreizh ez eus ya temoù resis hag a zo stag deus ar prantad-se, evel an didrevadenniñ, aze e oa strolladoù politikel kentañ goude an Eil Brezel-bed da vezañ savet, peogwir ar MOB oa bet ur strollad politikel, met nann-tuek e oa a-benn ar fin, le mouvement e oa n'eus ket met eus an UDB benn ar fin en deus lakaet Splann da vezañ breizhat politikel ha war an tu kleiz. Hag en doa embannet an dra Splann, ne oa ket raok eus an dra-se. Neuze, ya, evit luskat kleiz ar Breizh eus bet kalzik a draoù hag a zo bet diwar ar pezh zo bet en a-raok. Met kalzik a draoù en amzer an ugentvet kantved a zo bet un afer a jadennoù tud benn ar fin. Ma n'eus ket eus skipailh Gwalarn, n'eus ket a penaos me a venn hag penaos an dud o deus savet KAV war-lerc'h, ha n'eus ket eus an dra-se. Ma n'eus ket eus Roparz-Hemon, ne vo ket diwezhatoc'h deus penaos kazetenner an Naoned aze, comment peut-on être breton Morvan Lebes. Ne vefe ket eus an dra hag en anzav a ra en unan. Ne vefe ket skrivet ma vefe ket lennet a seurt traoù. Ha pet a dud a forzh peseurt oad a zo deuet d'ar vro pe d'ar yezh pe d'un emskiant bennak a-drugarez d'al liorzh-se. Gwelet a rez neuze chadennoù a zo hag a zo liammet a-benn ar fin deus ar penn kentañ. Hag da zont n'eo ket fall lakaat an dud da zegas ar mennozh-se memes tra ur wech ar mare. Marse on bet un tammig hir hag e fell d'ar re all kemer ar gaoz. Justement, un hir all a oa deus Gwalarn, Diot-Ker. Ya, da lâret ar pezh deus souezhet ac'hanomp peogwir komz a raimp bremaik deus ar surrealouriezh. Hag ar surrealouriezh a oa benn ar fin un doare da d'ober goap deus al lennegezh gallek a oa a-raok. Deus Balzac ha tout ar re-se, ar surrealouriezh oa un dra disheñvel-krenn, troiñ-kein deus ar pezh a oa a-raok. E Giz ma lârer bremaik, re Gwalarn e penn kentañ o doa tout etre 20 ha 30 vloaz, hein, da lâret eo ur vandennad re yaouank o deus en em strobet evit fardañ Gwalarn. Goude ar brezel eo ur strobad re yaouank en-dro, Ronan Huon, Verdenez, n'ouzon ket pet all, la Timier, tout ar re all, o doa tout 20 vloaz ivez, hein, o deus krouet al liamm gant hêrezh an dra. Kleiz a Vreizh a oa tout tud 20 vloaz ivez o deus krouet an dra. Ha neuze zo bet ar bloavezhioù 70 hag a-benn ar fin da ma soñj Jules a zo ar c'hentañ rummad tud o deus graet goap deus Gwalarn. Gwirionez, voilà, deus graet ul lennegezh disheñvel, tout an norioù voa ket, d'ailleurs, barzh al liamm memes tra, E chomer ket anv deus reizh, deus heñvelreizhded, deus ar plas ar merc'hed oa ket gwall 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 vras kennebeut d'ar mare-se, ma 'm eus soñj. Hag e oa int digoriñ dorioù all, ma 'm eus soñj. Hag an dra zo bet graet un doare fuilh a-walc'h, hein, oa studierien d'ar mare-se, bon, zo bet a bep seurt traoù, met gwir eo e oa ar c'hentañ gwech lec'h e reer goap deus ar pezh oa bet graet a-raok Hag da vezañ an dra deus profitet war-lerc'h ar pezh a lenner bremañ barzh embannet ganeoc'h barzh liamm barzh Kuzul ar Brezhoneg, e weler tout an temoù-se a oa tabou a-raok, a zo bremañ a zo a zo Tarzhet an tabou, hag da ma soñj, plas ar merc'hed a zo kalz brasoc'h bremañ 'ba al lennegezh eget e pezh ebet. Da vare Gwalarn zo bet meaven, flik, barzh oa Loeiza ar Meliner, barzh evit ar Bro-Wened. Et bon, voilà, c'est plutôt quoi, mais scoopet war-lerc'h penaos Angela, Angela Duval. Mais bon... Soaz-Antiek, nebeut rubrikennoù, vel-se. Ya, rubrikennoù, ya, da tud o fardañ lennegezh, bah, vraiment, kalz digoroc'h an traoù. Ya, ya, hag an dud a daol pled ivez peseurt skeudenn eus ar merc'hed. Ya, setu, ya. Da soñj on bet war-raok war an tu-se. Ya, justement, komzin deus hier... Ar mikro, ma rez, n'eo ket klevet. Ah, n'eo ket klevet Allez. Neuze, ya, e komzomp deus hir, hirez Gwalarn, ret eo menegiñ, enfin, ret eo kroget war war an dra-se, al liamm an eur kentañ, a deuet da vezañ da, da, da strollañ goude penaos tiez embann all, giz dindan disglavier kuzul ar brezhoneg. Se zo un dra, un dra penaos zo bet ijinet e amañ war vro pe awenet gant broioù all marteze, bro Gembre? Evit lâret ar gwir n'ouzon ket. Non, ar mennozh oa strollañ an nerzhioù un tamm rak ar c'hevredigezhioù ne vefent ket gouest o-unan oa just de, de de, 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 de reprendre unan bennak pe neuze oa ret ben ya en em, en em strollañ ha strollañ kement tie embann ha kevredigezhioù sevenadurel hag o sellet deus Gwalarn ivez, hein, ar c'hendalc'h keltiek hag hag kevredigezhioù diskadurezh evel Skol Ober, evel-just. Neuze, ya, strollañ a bep seurt traoù a c'hell a c'hell bezañ penaos ya, a denn da, da, da spered Gwalarn ivez. Ha pet ti ti embann a zo Un dek bennak. Ya, ya, se, se a cheñch un tamm hervez ben, muioc'h-muiañ benn ar fin Timilenn a zo deuet da, da vezañ da, da, da vezañ e-barzh Kuzul ar Brezhoneg a zo e Naoned. Me gav ti e oa penaos an, an, an Alre ivez e-barzh barzh Kuzul ar Brezhoneg. Setu neuze zo ya. Ne vank ket an ti emañ. Ah, justement, Philippe marteze, juste goude bezañ respontet da, da Vagili, c'hellfes kaozeal un tamm te, te zo giz skrivagner de, de levezon te, de, pe, peseurt, peseurt levezon teus deus, deus Gwalarn? Ah, ur goulenn digor. Ba, bez eus moarvat levezon penaos diemskiant eo dre m'eus lennet an holl draoù-se a-raok en em lakaat da skrivañ. Ba, neuze, e-touez ar skrivagnerien a gavan dreist evit-se ez eus Roparz Hemon evit an danevelloù. Kemer a ran un danevell a zo berr-tre, a zo anvet an toueller. A zo e-barzh an dastumad kleier eured, berr, ur penn-skouer eo, da lavarout eo e vefe, ma vefe ret en un atelier skrivañ dibab un danevell evit deskiñ penaos ober eo ket kemeret kemeromp kentoc'h a zo mat-tre. Neuze aze hon eus ur skritur klasel. Ez eus ur skritur, enfin unan all a blij din kenañ eo Youenn Drezen, pa evidon-me an hini gwellañ. A-bell, zoken. Rak ne welan ket piv a zo gouest evel ma oa evit deskrivañ an traoù. Deskrivañ an tud, an dud evel-just, met dreist-holl deskrivañ an traoù. Aze e santer en deus un ijin, un ijin dreist. Ba, kement-se lavaret me pa 'm eus skrivet, 'm eus skrivet an danevell gentañ, oa anvet An daou vreur, evel em soñjal, lavarodo evel ma teu e teu. Ba. Goude-se 'm eus lavaret ma marteze e felle mont un tammig pelloc'h. Hag aze 'm eus kroget, 'm eus lennet ar bern, enfin, estreget an traoù e brezhoneg, 'm eus lennet traoù gant Hemingway, Dino Buzzati, penaos Borges, ha nebeut tud evel-se, hag em eus klasket un tammig kompren penaos e rae an dud-se. Da lavarout eo aze ez aen un tammig e-kichen hent Gwalarn, da lavarout e oa ket dre ret an doare-se da gontañ an traoù. Hag e ouzhpenn-se 'm eus penaos klask prenet levrioù evit deskiñ skrivañ. Hag evel-just e bern traoù a zo, hein. Me a gavan mat peogwir alies e vez lavaret ya met ez eus tud o deus en em gav dirak ar pezh a vez anvet ar bajenn wenn. Da lavarout eo ma kregiñ a reont gant un dra bennak, gant soñjezon bennak etre. Hag goude-se e chom sac'het an traoù. Pa, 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 pa c'heller, pa n'eo ket diaes gouzout un tammig penaos ober evit nompas chom sac'het. Hag an dra-se n'eus ket desket e-barzh Gwalarn, n'eus desket e-barzh levrioù zo. Da lavarout an dra gentañ a zo arabat kregiñ ur skrid hep gouzout penaos ez echu. Se a seblant bezañ eeun-kenañ, met se a signifi a-benn ar fin e ranker labourat un tammig evel en ur senario sinema. Da lavarout eo gouzout ar sedennoù brasañ, evel-just an tudennoù piv zo e kont, ha dreist-holl penaos e vo traoù, penaos darvoudoù e-barzh, pehini eo an darvoudoù pouezusañ ha penaos kas an traoù war-raok. Hag setu e ran marteze un taol amicher peogwir me zo tisavour neuze 'm eus desket seurt traoù evit sevel an tiez. Da lavarout eo ret eo ma vefe e-barzh ar penn, e-barzh an empenn, an traoù. Ha goude-se evel-just e c'hoarvez traoù dic'hortoz. A-wechoù e vez cheñchet ar fin. Met da nebeutañ ez eus ur fin da gentañ. Da lavarout eo kalz aesoc'h eo skrivañ pa vez un dra bennak dirazoc'h. Da lavarout eo ar pep gwashañ a zo ar goullo. Da lavarout eo pa ne ouzer ket petra ober, aze ez eo foutu ober. Er c'hontrol pa ouzer traoù e c'heller ober ar c'hontrol peogwir ur skrivagner peurvuiañ a oar Alies e-pad an noz e teu an traoù e soñj ma n'eo ket mat an dra-se, ret eo skarzhañ an traoù-se. Setu evit berraat an traoù, ya, Gwalarn met ivez estreget Gwalarn. Hag evel-just zo komzet kalz deus Gwalarn hag e labour evit penaos ar peurunvan, sevel brezhoneg peurunvan. Pezh zo penaos skrivagnerien Gwalarn oant ket holl penaos o penaos fin reoù zo gant labourat kalz war ar rannyezhoù ha da skouer penaos Langleiz a gomze brezhoneg Gwened. Skrivañ a rae penaos e brezhoneg Gwened ivez pe peurunvan? Langleiz zo unan hag oe etre daou atav. Klask sevel un dra bennak ur yer aveit un dazont, gouarn ur brezhoneg aveit un dazont. Setu petra e penaos e soñj pennañ ma vo bi war ar brezhoneg goude quoi. Ha neuze penaos gober? Ba dija skrivañ traoù, gober dre un arzev, fer en deus dibabet un nompas mont àr-zu ur politikerezh met kentoc'h chom àr-zu un arz dre vras de la radio Lanneger a-bar hag a bep seurt traoù a vez que ton er Seiz Breur hag all. Ha neuze gant ur skritur ya dure ba yon zo bet e mesk re jetan i strollañ an dud. E klask a-benn ar fin mont betek penn ul labour moulret abaoe 1900 hag ur c'haelte bet savet get Frañsez Vallée Emile Ernod. Hag eñ deus klasket lakaat an dud tro-dro d'un daol. Dure Aze, en fait, komprenet eo ivez perak Gwalarn faote dezhe chom get ur skritur avete oe peurvat, ur skritur propr, ur skritur anat aveit ba, darn vrasañ hag ur vrezhonegorion. Met setu amañ man darn vrasañ an echo d'un holl. Hag ur maleüruzamant avet Gwalarn, dihunañ a zo bet savet e 1905. Ha neuze, ur vrezhonegorion a Vro-Gwened, hein, bon, war hini Wendy, hein, un erreur hon eus ivez, kosti Gwened, an echo de Gwalarn hepken. Met erer dihunañ ma zo splann ivez bar penn ur veleion, ur veleion, un darn vrasañ hag ur veleion a Vro-Gwened, oe brezhonegorion a-vihanik, tud hag o deus desket brezhoneg ar, ar varlenn o mamm. Ha neuze, Langleiz en deus añseet lakaat un dud tro-dro d'an daol. Aze, istoer just e 1930 penaos, bout zo un dra bennak o vezañ anavet mat ar penn-cheutañ istoer ar peurunvan eus zo 1930, Loeiz Herrieu, Mordrel, penaos, penaos Roparz Hemon, Youn Drezen ha tud arall, e Gwened. Avet un emgav dioutañ, un emgav dioutañ. Met perak eus bet hag un emgav-se a-drugarez da vadeziant mab pe merc'h Youn Drezen. Mar ne vez bet hag an darvoud-se aveit strollañ an dud, ne vez bet surval james juret marse e oen koutant er fest zo e ma peus lavaret fellet tuchant. Mais aze, bon, kroget o deus ul labour-se. Ema bet a-benn ar fin diskaret perak aze emañ dalc'h, hein, bout zo a bep seurt levezonel sur-wal e 1930 en deus lakaet pep tra da vout torret. Aze bet a penaos Roparz Hemon oe frank ar an dra-se e 1939 evit lâret a en ur lakaat da sinañ un holl skrivagnerion a Walarn, ba ar Gourlaouen ha tout ar re-se, oui, oui, soñjal, ba lakaat an traoù en-dro, mais touiñ a ran chom feal d'ar skritur, etc. Ha neuze, a-benn ar fin, 1991 ur un trev-se zo liammet ivez get ar brezhoneg er skol, ur père oe bet lañset get Yann Fouéré, ur père oe bet raksoñjet ivez get Yann Sohier-Irok. Da lâret eo penaos lakaat ar brezhoneg da vout kelennet. Ha neuze, ba, ya, kaout marse ur skritur a-benn ar fin, aveit ma ne vez ket ur skoilh-se lakaet àr-wel get ar gallouder. Ha neuze, a-benn ar fin eo Yann e 1941 ema bet cheñchet penn d'ar varc'h get Roparz Hemon hag ema bet adkemeret dre vras al lezennel eo bet klasket hag eo bet penaos boulc'het kalz dija e-pad emglev emglev ar vrezhonegerion KLTG aze ur bleadeg wer a-tregont hag er a-tregont. Ha petra eo deus sell justement war brezhoneg Gwened, lennegezh Udunde? Ur père eus o main de me soñj, alors aze komz diàr-benn me soñj me, mais ur père hag a main en hag ur chañs hon eus de me soñj ebrec'h kaout ur yer hag viva, ur yer hag boulja, ur yer hag n'eo ket ur yer hag zo er formol, en e vez komzet diàr-benn e vez deuet meur a wer, hein, tud i komz diàr-benn ar galleg, il y a oh là là, mar vez chañchet un dra bennak, ba ar galleg e vo foutu un trev. Bon, aze e oa ar fin ur yer an cheñchet, ur yer an genchet, ur yer mar peurvuiañ, ur yer cheñch atav. Neuze ur brezhoneg de me soñj pouezus-se gwarn hag ur skrivagnerion, a-benn ar fin ur skrivagnerion hag un dud implij ar yer lak un trev de vout ha de vout rec'h benn ar fin. Pa vez gwelet neuze bleadeù, pejutan bleadeù 2000, skrivagnerion en em lakaat a-du aveit sevel ur peurunvan azasaet get ur genedeg, hein, ar père avec kavet hiniv hep kudenn, hep kudenn. Un nebeud gerioù implijet e brezhoneg hag vez embannet, hein, get get al liamm, get kuzul ar brezhoneg. Aze on eus ur skrivagner évidemment hag skrivañ e Dunedeg, peurunvan mod Duned. Ha deus soñj, n'eo ket ur gudenn, war ar blez-mañ e sujet da ur brevet, sujet da vistuer war an skiantel ur brevet, bout oe poelladennoù skrivet er peurunvan a kom klasel, hag bout oe ur poelladenn skrivet get un nebeud get get ge ete ilergant, daoust hag oe ur gudenn aveit ar skolajidi kreuzañchet. Ha just a-walc'h, lak diskoagn a ra pinvidigezh ar yer, liesseurted ur yer, ha d'am soñj emañ pouezus gwarn-se. Pouezus eo kaout ur c'hod añval d'ur gol aveit ma vez posupl strollañ en holl tro-dro d'ur yer. Ha ni zo e komz diàr-benn ar brezhoneg, met diskoagn ivez emañ liesseurt ar brezhoneg ha pinvidik-mor war ar brezhoneg. Daoust ma zo Nebeutoc'h nebeutañ a vrezhonegerien ur yer a chom biv hag ur yer a chom pinvidik. Ha d'am soñj, ba evit enklaskerion, aveit an dud a implij ur yer ivez. Memes pa vez lennet levrioù skrivet e vo peurunvan klasel, ba atav revez ur skrivagner e vo fesonioù dishañval da zisplegañ an traoù, de penaos gerioù dishañval implijet, revez ur mod de gomz, revez ur mod de welet an traoù. Penaos pezh a zo eskemmet un tamm mailoù a-raok evit prientiñ un tamm an abadenn hag e oa bet un tamm un tabut bras zo bet aze m'ho peus bet tro da lenn levrioù diwar-benn Gwalarn dija ez eus unan embannet gant Imbourc'h skrivet gant Youn Olier anvet Skol Walarn Bez zo ui tud zo ez eus eo ur skol tud all eo un emsav lennegel daoust hag-eñ e c'hellomp kaozeal deus skol? Evitomp n'eus ket moaien kaozeal deus skol. Abaoe an doare o deus labouret an dud gant Roparz Hemon evit sevel Gwalarn, benn ar fin oa darempredoù laosk a-walc'h hag Roparz Hemon ne heñche ket eo da vont war un tu war egile, da eo pep hini a zigase e lodenn hag Roparz Hemon ma gave oa live peogwir ar pezh a gonte evitañ eo al lennegezh a embanne. Hag ma ne blije ket dezho, ne embanne ket. Voilà. Mais n'eus ket bet graet morse emvodoù gante evit n'em soñjal war peseurt lennegezh hag all hag all. Setu perak ar skol n'eo ket ar ger mat ma peus c'hoant, rak n'eus ket bet unan o kenteliañ ar re all pe o sikour ar re all da sevel quoi. En ur c'hontrol, me 'm eus bet tro da studiañ darempredoù Drezen, Riou ha Jakez Kerrien, int a-raok ba, a-raok 25 e gwirionez, pa oant o esaeañ o zammoù tammoù lennegezh kentañ, int a gase d'ar re all, ar re all a lâre an aez zo mat, an aez zo fall, an aez zo mat, an aez zo fall, hag a-benn ar fin, Kement ha tabut zo bet etreze n'o deus ket embannet kazimant netra peogwir ar re all gavent ket e oa ket oa ket mat quoi. Voilà. Setu bez zo berrskridoù e-giz-se zo chomet a-stribilh a vez kaoz 'ba zo lizheroù hein, deus an traoù met n'o deus ket embannet hag n'int ket bet embannet peogwir etreze o deus lâret ba oa ket mat. Tu aze zo moaien komz deus ur skol skol Fontarabie pe skol voilà peogwir o deus bet gwir ur gwir eskemm evit gwellaat o lennegezh ma peus Ha padal evit Gwalarn da'm soñj n'eus ket bet an dra-se met giz peus lâret bremaik e oa ar memes spered gante krouiñ ul lennegezh vroadel hag ar memes spered oa gante met forzh peseurt soñjoù o dije lec'h all. Gwelet 'vez Abeozen da skouer. Abeozen a skriv pennadoù 'barzh journalioù all lec'h emañ a-du spontus gant an URSS, gant ar gomunisted, gant an traoù, met barzh e skridoù barzh oa Gwalarn ne gaver seurt ebet deus ne gaver ket an dra barzh Gwalarn eo dibolitikel penn-da-benn quoi. Mais ar skridoù politikel e embann lec'h all. Voilà, setu giz-se giz-se oa, bet oa a bep seurt tud o kenlabourat gant Gwalarn, c'est dans la Klokaat etre eo ur skol, skol lennegel a deus un termenadurezh resis hag ez eus frammoù gant kodoù hag a vije. Amañ pezh zo boutin d'an pezh zo kontet 'm eus tri skrivagner ha 30 en holl evit Gwalarn an dregont-se. Pezh zo boutin eo an entan hag al lusk o deus lakaet evit mont davet ur pal hag a zo boutin dezho gant ar fin. Neuze ar ger luskad, blij din, luskad Gwalarn, ya, c'hell bezañ implijet. Kentoc'h evit skol, c'heller ober gant se. Ul lusk a zo bet, ya, da Ah, evit mont war ar memes tachenn, evit ma vefe bet ur skol e rankfe bezañ ur mestr diskibled. N'eus ket bet. Roparz Hemon ne oa ket ur mestr hag mat, pep hini en doa e bersonelezh. N'eus nemet lakaat kemer a ran nebeut tud. Ba, klaselezh Roparz Hemon, skridoù ur yezh tammig serr a-wechoù, ma Youenn Drezen a zo ur yezh barokel penn-da-benn, an deus A bep seurt traoù hag a vez e-barzh, ma Maodez Glanndour a zo disheñvel-tre ivez, ur yezh varzhoniel. Abeozen a zo c'hoazh traoù all. N'ouzon ket piv zo c'hoazh. Mat Jakez Konan en deus skrivet e penn dibenn a zo gant ar mousfent tregeriat e-barzh. Aze e weler ez eus ur bern traoù disheñvel. Ha se eo d'am meno pinvidigezh al luskad hag evel-just ar ger mat eo luskad. Ha justement, penaos deus al luskad-mañ, petra chom hudu dezhe, gwir eo penaos aze e oa ur gelaouenn gant 300 koumananter, neuze e oa ket un bras divent. Peseurt n'eus bet pouez dreistordinal war hor yezh. Met hudu dezhe penaos penaos dre peseurt doareoù vez desket ha penaos vez kontet istor Gwalarn ha pouez Gwalarn daoust hag emañ ba programm par programmoù pe programmoù skol? Oa ket. Programmoù Diwan marteze vez kontet? Moarvat, donc ket Diwan, n'on ket là. Moarvat, ne vije ket fall en ober ma ne vez ket graet. Ur skol-veur e vez graet ingal ganin, ha me zoken ar pezh a c'hoarvez er sal tal-kichen n'ouzon ket. Frankiz ar skol-veur emezo. Met ya, da'm soñj e vez graet. Ma ne vez ket da'm soñj e c'hellfe bezañ abalamour d'un nebeud skolioù kelenn. Daou da'm soñj skignañ ha kelenn ha lavarout ar pezh a zo bet evit evit aesaat an traoù-se hag al levezon a zo. Da'm soñj eo aesoc'h kavout roudoù pe merkoù ar gwalarn zo bet e korf al lennegezh pe an traoù a c'heller lenn en brezhoneg kentoc'h evit er c'helenn pe metoù metoù-se. Dime ez eo bep seurt tachenn. D'am meno evit ar mare ez eus penaos pennadoù skridvarnerezh a zo marteze un tammig kozh bremañ. Ez eus hini Youenn Olier, a zo anvet Skol Walarn, ez eus div levrenn, an hini kentañ zo diwar-benn Roparz Hemon hag an eil a zo diwar-benn ar re all. Aze ez eus me gav mat ez eus ur bern titouroù e-barzh. Setu neuze aze ez eus evit ar re a glaskfe marteze dont en-dro war an dachenn, kaout ur sell nevez, e rankont da gentañ lenn ar pezh zo bet graet. Neuze aze ez eus an dra-se. Bez eus ivez Pierrette Kermoal, a zo e penn penaos embannadurioù Aber, hag he deus skrivet daou levr, unan war Roparz Hemon, me gav din eo penaos an an ene-tan, hag ivez al lennegezh o tiwan. Hag aze e-barzh ez eus pennadoù barn, mat da vezañ sellet outo. D'am meno a-wechoù ez eo d'am meno ez a un tammig re bell, da lavarout eo eo kentoc'h e soñjezont hi war an traoù eget ar pezh a zo e-barzh. Ul lennegezh a zo a-benn ar fin graet moarvat muioc'h gant al lenner eget gant ar skrivagner. Setu aze eus ur skouer splann eus an dra-se. Hag e-mesk al levrioù justement e c'heller kavout war Gwalarn, deus digaset unan zo bet fardet ganit ar pezh kinnig raktres-se. Ha setu amañ ez eus ul levr a zo paouez bezañ embannet gant Al Liamm, a zo anvet Gwalarn, kant vloaz, cent ans, Danavelloù Nouvel, neuze embannadurioù divyezhek, édition bilingue. 15, 15 danevell a zo e-barzh, nav troer. E-keñver ar penaos an dud a zo, a zo tud anavezet, hein, ez eus Roparz Hemon evel-just, ez eus Youenn Drezen. Ur Youenn Drezen ha n'eo ket gwall anavezet peogwir amañ n'eus nemet danevelloù. Hag Youenn Drezen n'en deus ket skrivet kalz. Bez eus unan a zo anvet ar C'hloc'h Aour, a zo ur burzhud bihan. Neuze, ret eo lenn evit ar re n'o deus ket bet tro da lenn. Hag bez eus ivez traoù humour, 'm eus meneget bremaik penaos Jakez Konan eus eus unan e-barzh. Bez eus unan humour tammig yen doare Roparz Hemon a zo Marie Stuart, diwar-benn un den a gred cheñch pep tra war dachenn ar c'hoariva hag a ra freuz-stal. Mat, setu, lenn tammig ar pezh zo e-barzh. Bez eus ur skridig n'eo ket dreist a-fet lennegezh gant penaos Jakez Riou, diwar-benn un dra un doare manifestadeg e Pariz evit penaos goulenn traoù digant ar gouarnamant diwar-benn Breizh. Ne da ket mat kennebeut. Ha neuze ez eus ur bern traoù, neuze 15 a zo. An dra-se zo ur raktres zo bet lusket gant ober a ran un tamm bruderezh amañ, a zo lusket gant penaos ul luskad a-benn ar fin, a zo bet skriv Emglev ar skrivagnerien vrezhonek, a zo bet savet gant gant Christian Bras ha me o deus lusket an traoù. Hiziv an deiz ez eus pemp skrivagner warn-ugent o deus paeet o skodenn, met n'eo ket fall. Hag ar pal a zo ober traoù asambles. Da lavarout eo, hag ar penaos eskemm, difenn o lazioù, da lavarout eo gant an embannerien, rak a-wechoù ez ket tre a-du ar skrivagner gant an embanner, neuze mat eo un tamm nerzh evit an dra-se, ha pa vez nerzh stroll eo gwelloc'h, evel-just. Ma, setu neuze bez eus ha dreist-holl ober traoù asambles. Hag amañ, ar skouer-mañ aze, an droerien, pa vez eus troerezed ivez, o deus asantet ma vefe adwelet gant o c'henseurted ar skridoù o deus troet o-unan. Da lavarout eo an troidigezhioù gallek a zo bet graet gant skrivagnerien vrezhonek. Ha neuze evel-just p'hon eus lusket an dra-se ez eus tud o deus lavaret hopala arabat ober se, ez zo treitouraj. Peogwir e vo e kounaet ar pezh a lavare Roparz Hemon a-zivout ez eus ur pennad e-barzh ur Breizhad o kavout Breizh a zo anvet a-enep penaos an deskadurezh divyezhek. Neuze skouer splann eus ar c'hontrol. Neuze ret eo en em soñjal un tammig. D'ar mare-se e oa ouzhpenn ur milion a dud o komz brezhoneg. Da lavarout eo, evel ma lavare Roparz Hemon, mont gant ar galleg a oa lazhañ ar brezhoneg. Ar frazenn vrudet en deus lakaet kudennoù gant an ere, anavezit, ma lazhomp ar galleg pe ar galleg hol lazho. An dra-se a oa gwir d'ar mare-se rak an dud diwar ar maez a c'helle mat-tre deskiñ war-eeun e brezhoneg. N'ouzout ket hag anavezit ar pezh zo bet graet gant Raymond Delaporte ha Yeun ar Gow, kostez Pleiben hag penaos Kastell-Nevez ar Faou. Da lavarout deuet int a-benn, e bloavezh megadin e 36, da asambles er skolioù skolioù katolik e oa megadin, o deus lakaet ar vugale da d'ober labourioù e brezhoneg. Da lavarout eo penaos kontit penaos mare ar foenn lakaomp traoù e-giz-se. Hag aze e weler koulskoude eo yezh Kerne, yezh Kerne a zo tamm disheñvel a-wechoù eus yezh Gwalarn. A-benn ar fin, pa weler ar poelladennoù, ba ne oa diaester ebet evit ar vugale da d'ober gant ar brezhoneg lennek d'ar mare-se. Ha me gav din deus graet ivez en ur mod all, deus klasket ober penaos Loeiz Herrieu e di-unan, met en deus bet kudennoù gant ar boñseured. Hag huchal a rae forzh pegement e-barzh an niveroù. En doa kasoni ramzel ouzh ar re-se. Ret eo gouzout an dra-se. Ma, kement-se evit lavarout eo hiziv an deiz. Perak hon eus divizet an dra-se peogwir n'eus ket kalz a dud. Skrivagnerien en hon touez o deus klevet tud e-barzh saloñsioù levrioù o c'houlenn ma vefe graet seurt levrioù. Da lavarout eo un doare da stagañ gant ar brezhoneg hag o lak peogwir e-barzh ar skrid ivez hon eus lakaet galleg ha brezhoneg tal-ouzh-tal, keñver-ha-keñver. Pa hon eus lusket an dra-se, n'eo ket aze, tud Duval-Unan ha n'oa ket komprenet e krede dezhañ e vefe lakaet ar brezhoneg da gentañ hag er fin tout, en dilost, e vefe lakaet ar galleg. Lavaret nann, nann, ne dalvez ket ar boan. Ar pezh a gont eo gwelout an div destenn kichen-ha-kichen hag evel ma vez graet e forzh petore yezh aze evit deskiñ e saozneg, en alamaneg, forzh petra, pa vez an div destenn ez eus tu da vont eus an eil yezh d'eben dikudenn. Hag evit-se eo bet dibabet ober an dra-se. Hag ouzhpenn-se, un abeg ouzhpenn, bez eus tud ivez tud zo diaes un tammig brezhonegerien a-vihanik pe mui pe vui o deus klevet desket, o deus c'hoant da vont war-raok. Un doare eo evit aesaat an traoù. Hag un dra all ivez eo yezhoù ha n'int ket gwall anavezet evel ar finneg lakaomp hag an islandeg o deus hiziv an deiz skrivagnerien veur ha penaos e vezont anavezet n'eo ket gant o yezh int met gant troidigezhioù a zo bet graet diwar o yezhoù bihan, enfin bihan, ket bihan, met n'eo ket komzet gant kalz a dud, adalek ar mare ma'z int bet troet e saozneg pe e galleg. Neuze aze setu an abegoù hon eus bet evit luskañ an dra-se hag ouzhpenn-se hon eus bet plijadur oc'h ober an dra-se. Hag hon eus ivez mat goude-se goulennet memestra digant ur gelennerez c'hallek adlenn pep tra peger an traoù a-dreuz. Se un affer all. Pezh a ziskouez me gav din eo gwir eo evit ar skrivagnerien c'hallek d'am meno ar galleg cheuc'h a gaver skrivet e-barzh al levrioù a zo disheñvel a-walc'h diouzh ar galleg a gomzomp bemdez. Neuze evel-just da brenañ eo war an dachenn. Marteze e c'hellfemp mont war-zu penaos ar goulennoù a zo er sal. An hini kentañ zo atav an hini Kalonekañ. Kalonekañ, evel-just. Ha me 'fon kalonek. Ah, setu. Laouen 'vin da gouzout hervezoc'h perak e oa ken nebeut a maouezed. Ya, peogwir ben, gwelet vez eo fivet kalz a traoù dre Walarn, met perak pet pas an dachenn-se? War-du Me 'm eus bet tro da glask pegoulz e oa ar c'hentañ levr e brezhoneg sinet gant ur vaouez. Hag e gwirionez eo ar vaouez 'neus skrivet un istor Breizh e 1852. A oa ur seurez a oa deus Kraoñ hag an dra-se oa lennet barzh ar beilhadegoù. N'oc'h c'hoant ober evel ar film beilhadegoù diwar-benn istor Breizh giz e-giz penaos buhez ar sent hein, a vije lennet barzh an traoù. Hag an traoù zo bet adembannet n'eus ket pet gwech en naontekvet kantved. Hag un dra poblek, un dra lennet barzh ar familhoù ha tout. Hag a-hed gwech eo ez eus ur vaouez o sinañ gant he anv maouez. Peogwir d'ar mare-se, se zo mare George Sand, perak eo George Sand peogwir eh ben, ne oa ket brav d'ar mare-se d'ar merc'hed ober skridoù faltazi hein, war o anv. Da lâret eo, aze e teu tamm-ha-tamm adalek 1850 al lennegezh vrezhonek n'eus ket re a zale war ar re all. Nemet war-lerc'h, pa seller deus ar pezh a vez lennet, tout, quasiment tout ar c'helaouennoù zo e dalc'h ar veleien. Hag tout an dud a oa war ar relijion katolik, ar merc'hed a oa da chom d'ar gêr d'ober bugale ha pas d'ober lennegezh, evel-just. Hein. Se oa, se zo bet ar spered betek, betek Gwalarn. Alors, vraiment, da c'hoût perak e-barzh Gwalarn n'eus bez zo bet Meavenn eus ur plas kreiz hein, e-barzh Gwalarn, zo bet ur plas a-bouez, Met estreget Meavenn n'eus ket re all. Ne greno ket war an 33 pe eus Mezonvig zo ur vaouez. Neuze met unan. Hag an Traoù, war-lerc'h de mare, war-lerc'h ar brezel, ba, bezo Angela Duval, bezo penaos, bezo un nebeut o deus skrivet, gwell e vez ez eus dija div pe deir pe bider a skriv hag bremañ evel-just eo degadoù, setu e gwell a-se. Met ne gomprener ket perak n'eus ket bet muioc'h da Vari Gwalarn. Nemet unan, mais peseurt hini, quoi, peogwir mervel ur sacré ur sacré An abeg nemetañ a welfen eo stad ar gevredigezh hag ar sevenadur hag a zo tadelour davat, mirour ar gevredigezh, skoazell ar relijion, met estreget ar relijion a zo, ar fed e vefe ar vuhez tenn a-ziwar ar maez, peogwir a-raok ar bloavezhioù 60 n'eus ket a dour-red, n'eus ket a dredan hag all hag all, hag temz-spered an dud a zo koulz lavaret dicheñch abaoe degadoù ha degadoù, ma n'eo ket kantvedoù d'ar mare-se. Neuze, ya, da'm soñj e c'heller kaout un tammig displegadenn aze. Hag an hevelep kudenn a c'heller, pe goulenn kentoc'h, a c'heller sevel ivez diwar-benn bed ar sonerezh. Ne vez hiriv war leurennoù Breizh, abalamour da betra ne vez ket kavet muioc'h a verc'hed. Heñveldra e-barzh metoù skiantel, abalamour da betra n'eus ket kement a verc'hed yaouank a ya war-zu studioù skiantel, kimiezh, matematik hag all. Da'm soñj e kalz ledanoc'h ar goulenn-se, met gwir eo da'm soñj e ranker sevel ar goulenn diwar-benn metoù brezhoneg. Da'm soñj ya, ar respont a zo abalamour d'ar gevredigezh hag met ne welan ket e vefe penaos e mod ebet un arz pe ur skol diabarzh da skipailh Gwalarn e kenetre ar gelennerien en abeg d'an dra-se. Welan ket nag ar penaos na penaos e vije gwir kement-se. Deus an tu all, an diouer a brezhonegerezed he defe kinniget skridoù, met ez zo skoioù diabarzh hag a zo hag a hon eus pe ar gevredigezh pe pe ar sevenadurioù a lak hag a sank an dra-se e-barzh spered pe penn kement merc'h yaouank c'hoazh hiziv an deiz hag e ranker talañ start ouzh an dra-se hag ez eus gwir emgannoù da sevel ha da genderc'hel an dra-se zo anat. Ya, pa welan ar skeudennoù kozh deus tud Gwalarn, pe deus tud Breizh Atao, bez eus brezhonegerezed a-feson, e-giz Marc'harid Gourlaouen, e Marc'harid Gourlaouen n'eus kazimant skrivet tra ebet. He deus graet kentelioù ha deus graet ul labour kuzh a zo ramzel, pezh eus graet, met n'eus ket skrivet barzh ar c'helaouennoù. Hag bez zo un nebeud tud, giz an itron Kemere e Kemper, a zo war tout ar fotoioù de Breizh Atao d'ar mare-se, hag dije gallet skrivañ, hi n'eus ket skrivet tamm tra ebet quoi. Hag deus koste Diunan da ma soñj, estreget Loeiza ar Meliner, n'eus ket, ne gredo ket hein. Labour ar merc'hed a zo alies en adreñv evel evel Ivona Martin. Non mais justement, aze e kaver, aze Ivona, aze, Galbrun, vefa de Belin, fin aze diouzhtu pa gleuzer, aze eus e-leizh hag eus startijenn hag eus ul labour forzh pegement. Hag met n'eo ket al labour-se a vo lakaet war wel embannet brav gant an oioù war gorre ar golo, gwell a rez. Tav E gwir eo labour a-dreñv o deus. Hag ur pezh mell hini. Marteze ur goulenn evit echuiñ ur rencontre tu bien s'amuser. Non, n'eus ket ar micro. Non, t'eus ket. Juste evit gouzout peseurt soñjoù politikel oa gant an dud-se. Disheñvel etrezo pe... Pep hini e hini, da varfen. Liesseurt d'avoir. Deus skipailh Gwalarn a lavarez? Ya. Bez e oa koulz lavaret a bep tu deus Me 'm eus graet gant Drezen aze 'm eus graet ur mell pennad diwar-benn e seizh avel an ideologiezhioù. Daou goud Drezen a zo bet katolik er bloavezhioù 20, a zo bet tu kleiz er bloavezhioù 30, a zo bet arru na gwenn er bloavezhioù 40. Fin, hervez penaos e troe an traoù ar re-se, voilà, ar pezh ar simant etreze a oa ar vroadelouriezh, hein, e oant a-du a-du gant ur mennozh politikel war-zu Breizh, met pe oa re a-gleiz, me a-venn oa anvet ar Werc'hez Ru, hein, me a-venn a lâre daf ket ar boan roiñ an dieubidigezh da Iwerzhon ma ma n'eo ket evit uhelaat penaos live ar bobl, evit ma vije pinvidikoc'h ar bobl, traoù e-se. Ez eus komzoù e-giz-se a gaver e-leizh d'ar mare-se. Tu arabat soñjal e oa untuek an traoù. Ar Roparz Hemon klasket zo bet peseurt mennozh oa a-dreñv Roparz Hemon hag eñ en gros hag eñ en tu kleiz pe en tu dehou Roparz Hemon. Hag e gwirionez ne gaver ket barzh e skridoù zoken isgrevoù-teknik e kaver kavout a reer ar vroadelouriezh a-giz linenn Yon, met gouzout hag eñ oa Roparz Hemon eus an tu kleiz eus an tu dehou n'ouzer ket quoi. Da lâret eo an dra-se zo chom kevrinus un tammig. Daou goût an dra-se, met ar pezh 'neus gouiet hag Ronan Huon da ma soñj 'neus heuliet war an dra-se, da lâret eo digemeret 'neus penaos skridoù gant tud a soñje traoù disheñvel, ha memes ma skrivent barzh kelaouennoù all traoù deus an tu kleiz pellañ pe deus an tu dioù pellañ, Yon 'ray ket fout gant ma vo e-barzh Gwalarn un dra a live uhel, lennegezh a live uhel. Hag an dra evel-just, an dra zo bet tamallet outañ war ar brezel, quoi, peogwir evel-just ez eus bet tud deus an tu pellañ o deus skrivet barzh Gwalarn, e-giz tud deus an tu kleiz pellañ, mais bon, goude ar brezel e oa evel-just ar re deus an tu pellañ zo bet tamallet deomp, ma peus c'hoant. Mais barzh Gwalarn ne gaver ket skridoù politikel, e kaver skridoù a zo saet gant tud o deus disklêriet e lec'h all mennozhioù politikel disheñvel. Bon, pa soñj war-se e vo klozet an abadenn, trugarez deoc'h da vezañ deuet da trugarez da.